Mei kaguayna ta Voices Unveiled with Guikhan Season 2 Episode 33 khou riulou de re. Asai tuang guest khang swna ni meic guayna rui khatni gaymei rui thayna bammei educator swna Christian Heritage Institute khou lecturer swna ni taw taw ta phungc a bam e khatni nthuk diang a Head Start Academy tuang proprietor swna bammei Ma'am Karimgailiu R Panmei ta meic guayna khang present swloumei tuang e. Mpeyna kha thuanc ku the, ma'am rui na ni mi tuang interaction ganv kumna laatow nuh khang tiiloumei khang ta, kumna nang ta kachu tawlou khwan ni tu tha, aniu tuang students khatni aspirant azuh khang gaymei laatow pun the, khatni informative swmei laatow pun the twmei lwmmei naina ni guangloumei tuang the. Kumna introduction, kumna nang tuang self introduction swlou dam ta la ni e, nang tuang education bam ni nuh e, family ramh get ta professional khatni background kasak tei ni mbuna thay nuh khang kum salou pu. Thuanc ku hak ge, ata ni kaulou mak khang ta Voices Unveiled hei aniu Tamenglong mak khang swna thu guay hakmei tuang platform khat swna manaina bam e. Kumna ta ni pu tuang opportunity phang, tin phanglou mak khang ta kum thuanc ku e. Kumna azanc ruina Karimgailiu R Panmei tu the. Kumna ai hei introduction katin kha kum sala ni the. Ai hei Tamenglong khou ruina kumna lungthaumei e. Kumna class 10 nganv aram khou school kulou e, kumna 11, 12 khang hei kumna Delhi hang kumna ku ta de re. Tingkum khat hei coaching lou kai lana JEE exam twmei hei thou patna ai IIT Kharagpur khou B.Tech Computer Science nchamlou e. Tingkum padeih hei khou ta nchamlou lana hei tang hei mata khat hei Vodafone khou ai tan tanlou de re. Kumna tan khou ta tan tanna guang dapmei ganv khou hei IBPS tuang exam, IT officer khang tuang exam hei thou pat dat lana mata khat bank khou tingkum kanei hei kumna Punjab National Bank khou kumna talou ta tuang the. Kumna hei tang hei aram khou guang da ni the twna guang dat lana kumna azo hei sw ni the twna teaching tuang field khou kumna sw ni the twna guang datna azo swna bam e tei nganv lungc khou kumna tuition center hei ni laalou lana hei hei ni kumna run swna bam tuang the. Mpeyna kha thuanc ku the, kumna introduction ti chuina tiilou kan the, kumna introduction khou ta rui kahaw reymei khou ta rui thauna mathang mathang kum than kailou ni the. Kumna reymei swna bui tuang lungning naina B.Tech ta nang choose sw kan tuang twmei tei katina kha kumna salou pu. Ai hei lau khou ruina maths hei thu ma kahawna kum thau e. Kumna maths hei interest naina kum thau e. Kumna ganv khou hei class 8 kummei ganv khou ta aniu tuang tau IAS officer swna bammei Sir Armstrong hei hei Saint Stephen khou ni ku bam e, kumna JEE tuang exam hei ni thou pat re twmei aniu kum sw khwan e. Hei khou ta ruina engineering tuang lam hei ni kumna aniu reyna sw the, IIT tuang lam hei main swna kum sw taw tuang the. Kumna maths hei interest nai bam timei thu engineering tuang field hei tatmei guay pum the twna ni kumna family discussion hei kumna nai lana ta re tu tha ho, aniu ntung khang swna ho computer science hei ni guay pum the twna ni kumna kakhat lana khou ta rui kumna tam thau tuang e. Kumna class 8 khou rui kumna decision hei kumna loulou tuang the. Kumna mathang mathang swna plan hei engineering tat khang ta kumna sw thau tuang e. Mpeyna kha thuanc ku e. Kumna taw tat kai kan ni kha thekmit ki nang tuang JEE exam tha khang prepare swmei kummei tuang ni katina kha kumna share swlou pu. Hei JEE exam hei tau tau swna ho exam zanc hei JEE Advanced twna ni sa ta re. Hei a IIT college khou graduation B.Tech hei ncam khang e. Kumna competition hei ranv hak e. Hei dau ta swna ho seat hei 11 to 12,000 seats na kha nai e. Tau swna ho seats hei gei mbu ku dana bam e. Ki competition hei hei dau ta ranv diang e kumna mansei 10 to 12 lakhs hei ni kumna thokmei ta hum tho the. Kum tim ho coaching hei intensive swna coaching hei kumna lou e. Kumna ai rui swna ho 1 year drop sw kaimei ganv khou ta, class 12 luai lana 1 year drop sw kaimei ganv khou ta Resonance twmei institute khou, coaching institute khou hei kumna Delhi khou kumna lou e. Kumna ranv hakna ni kumna karam he. Kumna zipmei ganv ni kumna rau si e, zip makmei nunc ni kumna ariu e. Kumna ki ho, hei khang ta na khat tam ma, tabuay buaymei guay ta ho kum kakhan si kakhan pan mak ge. Kumna IIT khou gut khang twmei atuang end goal ta hei tan kha kakhatna kumna karam e. Kumna ganv khou ro ra ninzianlouna tw ni the. Kumna IIT Kharagpur khou hei B.Tech Computer Science khou hei kumna phangmei tuang the. Mpeyna kha thuanc ku e. Kumna nang taw karam ran haklou kanmei ta taanv hing ram gena, college ku khang dina ni. College ku khang di. Mi hei ni mpeyna kha inspiring swmei kalam ho aniu service ram ta taanv phang khang si hei tuang dedication ta tingam mak nga bam gay na ni. Kummei ki nang rui na ku nimei college khatni kummei tuang prestigious sw hangmei tuang college khou ku tawmei ni kasing pa biu na de aniu tuang community khou ho ni. Mi kummei tuang mi ta ni aniu khou hon chau kauhmei khat di hei ta ni kumna salou ni e. Salou ni e. Mi da khou ai thanlou nimei rui na taw teaching profession hei gay hangmei de kummei ki hei IIT khou ku ram mak si teaching ho sw nuhmei tuang possibilities na gay di na ni. Nang tuang goal ta shift sw dat ni ram ge ta hei cham ra bam dai twmei ta ni kum salou ni hei institute khou gu re thu hei kummei swn sw nuh puni twmei kummei khou gutna kumna kaganv thalayna kalai dat tuang ni twmei ta tina khang salou. Alau khou ra thu kumna engineer sw ni the, engineering hei cham ni the twmei the, teaching za thang gut ni the twmei ho kakhatlou mak ge. Kummei cho ki alau khou rui na aniu kumna family khou ni the, ma discussion hei nai katup ma naimei khat ra. Aniu bam khou azo gaymei twmei science tuang field khou azo gaymei kage nai e. Twna kumna ho discussion sw ra ra e. Kumna ai coaching ta kai bam ganv khou ta ni aniu bam khou coaching center hei kage naimei hei akhat re twmei ta ni kumna identify sw pana ni bammei tuang e. Kumna ki ho ai rui swna ho guang dat puni twna ho kakhan pa ram ge he. Kummei cho ki coaching college kuna ku kai da bammei ganv khou rui na kumna zaeng zaeng a kumna tuang hei alau khou rui na kumna discussion swna bammei ganv khou tuang kathu lingloumei ta tw ni khang hei zaeng zaeng a kumna thau e. Kumna graduation sw bammei ganv khou ta ni final year khou hei kumna seventh semester tang hei placement hei kumna nai e. Taanv khang ma, taanv khang karamhmei ganv khou ta computer science loumei nunc pang ra thu zaeng charuk chanei lungc khou hei taanv hei kumna phang ngam the. Kum cho ki ai hei zaeng chakiu nungc phang e na. Kumna rang kha kummei tuang zaeng kummei chakiu phauh rang khwan kaimei twmei aganv sa khang cho pui tu thu ranv hakmei tuang, burden sw hakmei tuang ni. Hei kum tuang khat pun hei kum cho ki hei ganv khou ta ai khat si alung gay da zi he twna ai kum kakhatlou e. Ai aram hei guang a kumna teaching tuang field hei sw kan ni the twna khou ta kumna kakhat pa tuang khwan e. Kum cho ki zaeng chakiu nungc hei sangayna tw ni the. Taanv hei ni kumna phang taw ta he Vodafone khou hei ni. Kumna mata khat hei kum taanv tatmei ganv khou ta taanv khou ni kumna mei khang pian chang makmei naimei khou ta mei lungning hei ma teaching zaeng ta kumna nai dat nai dat bammei ta ni. Kumna khou ta Vodafone khou taanv taanvmei tuang reason ta ni kumna aram heng teaching sw ta da kan hei na kumna salou mei e. Okay, mpeyna kha thuanc ku e. Kumna hei corporate world tuang experience loumei ni gay hak the twna ning e. Kumna students tuang khang ho uza rui na just qualification ram ta certificate ram ma experience kailou kaniw khang ni practically kumna aniu cham da nuhmei tei ni hei ta ni gay hak e twna ni ma salou ni e. Kumna hei tang khou ta aram pat mak nga banking khou tan re tu ni. Hei tuang banking tuang experience ram ge the nang khang lessons ni gaymei ni laatowmei ni kum salou po. Vodafone khou rui na taanv tang nga guang datmei ganv khou ta, hei ganv khou ta ora teaching sw kan ni hei tu tim ho apui kanei apu ho nuh mak khe. Kumna exam hei thu ho na mathang mathang apu ra exam tuang list tei kumna thu kai the. Kum ganv khou IBPS tuang hei kumna thu zauh mak ganv khou ta background swna ho kum college khou tuang IT officer khang tim ho kumna preparation sw hap da ram mak sini na college tuang background naimei khou ta ni. Khou ta kumna exam hei ni kumna thu pat tuang the kumna na bank khou ai twn tualoumei akhang gaeng hakmei khat thu nai e, memo pho panmei ni. Hei hei kumna nai e, kumna ai ni introvert swmei khat tim ho, kum tim ho lat hei thu sw rau e, kum cho ki bank khou kumna tuang a taanv bam khou thay mak khou ra kumna tingkum khat lungc khou a, ai lan sin sum de na, aguay ngammei tuang quality hei ni kumna nai kahaw hei kumna Hindi ra kumna phone swna ni, pui swna ni kumna rana guang ganv khou mi muang hei thaymei ta ni kumna pat re, kumna hei ta ni akhang gaeng hakmei quality khat kumna khang taw e. Vodafone khou taanv bammei ganv khou ta ho, introvert swmei tuang ni khou tu rui ni khung the, ai amu phu pung makmei tuang struggle swmei tuang khat ta ni, taanv taanv chuyna taanv ni de na ai kakhan de kum cho ki. Hei tuang struggle swmei tuang rammei khang pian chang makmei ta ni kumna nai de re. Ki bank khou talou khou ho, ravmei twmei tuang za hei ni kumna rav guangmei ta ni, kumna hei ta rui na ai teaching tuang field gu dam ganv ni pu tuang quality ta rui na mpeyna ta help swloumei ta ni. Mpeyna kha thunc ku the kumna, aniu ta ning rapmei khou tang rap tuang mak sini, hei tuang process khou ta ra aniu ta shape swloumei ta ni future guang nimei ni, hei kumhmei hei ni aniu kum realize swmei ni makhang ni nungai hangmei kumhmei ni, kading khou ta mei ning mak guang tang guayna ni ning bam nu de ki, mei tuang lessons ni share swloumei khang ta thunc ku e. Kumna, taw, banking exam ni banking aspirant mpeyna kha naina bam the aram khou si ni, clerical khou ni, PO khou ni, ram ge tha, dairanna khou ni, kumna last case ni sir, SBI manager ta kumna kachu tawmei ganv khou, mak gay hakmei knowledge azuh ni kumna kamei rui share lou e. Kumna banking khou ni anei kachumei ta, bisana, financially aniu khang ram ge tu tha banking tuang benefits guayna kum share sw kai ngang kha gay hakmei azuh mei share lana ni. From salary khou rui tha aniu tuang maintenance family kumna siam nimei khuay. Kummei tuang, gay hakmei twna khang hei, kummei ta galouna, taw kala tei ni sa kan e, nang ra aram pat dat ni hei twmei ganv khou ta. Hei ganv ta ho nang internship, intern placement swmei taanv na kha galouna pat dat ni hei tw khou si, parents ram ka ta kaikhunmei tuang reaction nai bam khou ta, nang ta ho banking a secure sw hakmei taanv di hina ni lifetime taanv nuhmei taanv di na. Kummei taanv phang tang a hei galouna pat dat ni hei twmei ganv khou ta, tabui reaction ram ka ta tabui thiak khou nang kum kaniw ta convince sw tang twmei ni tina share lou khou. Kaling sw pu khou ta ho hei Vodafone tuang taanv tw rana ho gay ranvmei taanv tuang e. Kumna package ni gay ranv e. Kumna ki, hei ta kumna galau the ma next kai dapmei a. Hei a ho, hei ni gala, ai hei resignation tiilou hei na nai khou salou mak khe. Kumna tiilou tang khou rui na kumna, kana khou rui na tiilou kan hei twna kumna sa tuang he. Tim ho tiilou tang kan ki tu tim ho kanei ni ma appointment ni ta ni. Kumna nai the. Kumna hei nai khou, apui kana pu khang swna ho, ranv kanei khang lou ranv si hen ni kum sa nu he. Kumna na kanei diu hak nga bammei ta, puding khou ta ho kanei tuang hope naimei khat ta, ta submit loumei kumna ni kumna feel sw the. Kumna na, daddy rui kakhanhmei ho, kapaeng tana experience sw kanak nga, syan dui ni nai tu pu khou rui na guang nga ram khou invest sw da ro twmei hei. Ni kum sa e, kumna hei tei ni valid sw hakmei khat e. Kum cho ki ai rui na khou tu, taanv bam khou ta ni pian chang mak khe kumlouna guang ni guang da ni he twmei khou ta. Kumna na, kabangc liang khou rui na kahawmei ni guaymei, teaching swna ozo khou rui na kahaw lana kabuina experience sw thaumei hei ni, guay pung e twna katang hang investment sw dap ni bam sini na guay pung de twmei khou ta ni kakhatna ni kumna guang dam tuang the. Kumna tingkum khat, tingkum kanei tang rui hei kanei diu guay pammei ta ni kumna progress hei kumna nai thau dam ganv khou kanei diu guay pa dam ta ni kumna how ta re kumna na, kanei rui akhang sung se kumna loan thuk da the ta ho. Kanei rang kha invest swmei khou ni the, kanei tuang ganv khou ni the, kaguayna kumna kanei rui loan tau swna ho loan thukna support swna ni kumna bam bam tuang e. Mpeyna kha thuanc ku e mi share loumei ni. Kumna, aniu tuang ideas le na kumna differences nai bam sini accept swna aniu ta support swlou datmei kumna parents nai bam ni kha hak e ta ni kumna share lou ni e. Kumna, taw e, tin kha typical kha kumna kai da khou taw nang aram pa da rap tu e tu tha ho private institute khou de hina ni nang teaching sw da nimei ta tu khou ni taw Head Start gu mang mu kha. Kummei ta ho package ta ho bai hak puni di hina. Kumna na, aram khou kadai swna aram khou ho, CHI ho, CHI kalang khat ek mit ki, gaymei private institute swna ho niw tuang pay ni raumei khou kazanc tat bam tuang hina ni one of the kum taanv ho gay hak sini te ta, kum khou a nang rana nang ta convince swm ta ni thay ni tuang hina tum kiu. Main ho nang startup khat sw da khang de mi khou ta investment swmei ni, meipui mpu tuang family tuang ni kumna ni naina bam puni de da ki ho nang rana ni hei ai nuh rap puni di he twmei ta ni, pi rui convince lana tum ta ni. Teaching hei meic rui kahawna guang da tim ho, package khang ta ho kakhan da ram mak ge. Kumna gaymei raumei ta ni makhang rang kham mak ge. Atuang experience khang de twna ni gayna kumna zak tina ni. Kumna experience meic rui gain swmei ta hei tw ruina value nai hianmei ta hei ta ni kum nai e. Tana ramna alau nunc pang ta kumna interact sw taw datmei tuang opportunity kaniw ta dincloumei na ramh, larik tuang dincloumei na ramh mak nga kaniw khang guide swloumei, kaniw tuang career khang puni the, kum gay ta buaymei tuang puni the, kumna guide swlouna counselling swloumei ganv kum tuang opportunity kumna ni lou taw e. Kumna kaniw ruina ta wa 5, 6 years kumna teaching experience guang dat mak khou a, or chamlou reymei batch pang thu ma master luaina ma bammei ni kumna nai the. Kumna meic ruina kaniw tuang achievement nai mak khou ta a little bit ni kumna kaniw part kacheina si kumna loulou e twmei ta na sina hei hei kumna makhang pianmei kumna khat the. Kum tina salary tabui kummei ta kiu ho meic ruina ho kum khat mak ge tiki meic rui talou mak khou ta ni kumna ni aram khou bammei tuang standard khou tini the aram khou theilayna ni kumna biumei di the tini kumna ni sak the. Kumna city khou bammei suang sina ho salary ta so ta ho difference nai bam sina ho, kai khou bam da kan tim ho expenses ni rau da tu twna ni hei kum tina hei ta kiu ho ma problem na hak dam mak ge. Mpeyna khat thun ku the. Kadai swna nang tuang investment twna khang hei alau nunc khang ni nang tuang knowledge share swloumei khou ta nthuk nga laaloumei kummei tuang uza azu naimei khou ruina ni aniu tuang aniu kaina nunc guang da nimei nunc guay khang ni gay raymei ni laa taw pung he twmei lwm e. Kumna taw mathangmei swna taw Head Start Academy hei kumna nang rui kahawlouna khatni nang like-minded friends pang twna ni kumna nangniw rui kahawloumei tuang lammei ni kasa kumna salou pu, nangniw tuang main objectives ram tha goal ni ram ge tu thei tabui bui tuang classes taw taw tei kai bam bo twmei ni kasa kumna salou. Guang dat lana ai Trinity khou kumna azu sw kanaklou e. Kummei ganv khou ta kumna tuition hei ni kumna tina ni kum bam tuang the. Kumna 2 years tang hei coaching tuang zanc hei ni kumna phuaklou ni the twna arana di e. Kumna coaching tuang zanc hei ni ma phuaklou tuang de Head Start Academy twlou khou tw lana swlou e. Tuition center launa kha kumna ran swna bammei tuang di e. Kumna kazanc hei ni kumna ni kazanc na ni kum swlou khou ni swlou tuang the. Kumna tingkum kanei daw ran sw guang datna bammei ganv khou Covid hei kumna guang the. Kumna hei ta Covid guangmei hei rang khat re, simei ganv ni the nani kum sw nuh the, ryanramei ganv ni the nani sw nuh the tiki ho, aniu Tamenglong khou khang swna ho education za thang sw e tw ta ho, hei opportunity guaymei khat ni kumna lou tawmei tuang ni nai e. Kumna kapaeng ta zak khang nuh makmei ganv khou kumna aram khou gaymei students pang ni ma bam de the. Puru khou zai bam the twmei tuang ta nai timei ho azu gaymei ni kumna guang da gay e. Kumlana graduation luai lana master luai lana kumna buang da bammei ni kumna pu ganv ni kumna nai the. Kumna rang kha ai lana atuang cousin tau ma'am Suhiampuang tu e kamei ruina azu Trinity khou ni ma azu sw bam e. Kumna anei hei kumna kaphianna class course akhat hei ni tii khang swlou khou na kaphian thau tuang he. Kum ganv khou bio khang ai NEET khang focus sw khang ta ni bio khang a Sir Redemption tia kaulou khou twna ni nai kumna ka discuss sw lana kata khan zau he. Kum cho na ni kum kamei ni ganv khou ta tuition ni tii twna bam e kumna student nunc guay rui ni kata ta ni kum kahawna ni kumna class ni lou chuina kum swna bam khou ta khan zau tiki kamei ni kumna nuhlou twmei lungc khat tei maths hei ni kumna sir gaylou ngam hei ni nai bam de twna kum sw guang dam na khan zau lou khou ta kiu maths tuang course hei ni kumna nai lou khou twna ni kumna discuss sw kai ta the. Kumna thau ai physics le maths hei lou bam tuang ni kum tim ho khang ni heavy sw the. Kumna medical tuang khalang khang NEET twlou khou non medical lang maths lang hei kum lou khou twna ma course kanei hei kum siamlou tuang the. Tau tau swna ma pu course kanei hei kumna ta kaina bam e. Kumna hei NEET tuang hei ni kumna droppers pang class 12 luaimei nunc pang khang kapaeng ni tangam chang mak nunmei nunc kum ngai ta tha, khou kum bam nimei nunc khang ni kumna ni batch khat de mansei gay ri mak ge. Ki kumna kalian hei kum kasiam launa kaniw tuition kapaeng ta pare tu tha ho class kumna ni kumlou the mansei 50, more than 50 students kumna ni dung e ke khou swna ho, maximum hei 20 students the aniu loumei ni classroom khou. Ke 20 hei ni kumna tang mak ge. Kumna tang mei ganv ni kumna nai ram ke tau swna ho ni. Kumna around 10 to 15 students lung khou kumna guangmei ta ni kumna kasiam na ni kumna bam e. Okay. Mpeyna kha thuanc ku the kumna, tau nang tuang team pang ta ni kumna thay ho thay ra ramei ra ne ni. Kumna gay hak mak pang hei. Kumna sir Gaylou Ngam ta specifically katuang students lou e maths khou ni. Kumna arammei lat twn rui kamei dinhmei thiak ta, dinc than thiak thiak ta twm kiu. School khou ni khatni ni English rana sa hei na sa. Ni thay tang ni thay tang mak ni kum sa kam kha ruang lat twn niw sa simei lat sa pat lat thay mak kaniw na gay di na ki. Kum ruang lat twn kum dincloumei katuang class bamlou mak khou, o aniu khou ni kum dinc pat ngammei na ning ni na simplify sw hakloumei twna ni ni kum saloumei tei ni. Students pang khou ni basic ta than thik thing bam khou ni twmei lwm e. Kumna tau hei chamloumei gaymei swna ho aniu class 12 ha ho kumna institute ni gay si nai he. Ti mo 12 pass sw khang kha kumna sw gay na ci. Mi king niw ruina tau NEET kaniw exam perspective khou rui cham ma ni kum swloumei hei guayna khang ni gay hakmei puni twmei tei ni kumna sa taulou da ni e. Thau kummei thay makmei nunc khang ni tina shout out swlou ni e, Head Start Academy a, Pennsylvania ni hei YouTube ya za. Pennsylvania ni, Pennsylvania Apollo Ground dang khou kumna naina bam tuang the mi khou hei. Niw class 12 graduation lui khou ruina coaching tana exam tha ni he twmei sw khou ta rui aniu drop out na ni kumna part time mak kumna tan chin tan zana kumna sw gay na ni kum zang rui tau students allow mai na bam khou rui kaniw khou basic ta thay than tik thinglou e ta ho, mansei ra khou competitive, compete sw ngam puni twmei tei ni puipu nunc ni kumna zaucna bam gay ni khou ta kumna share lou zut ni tuang the. Kumna arammei khang ni kumna ni nangniw tuang talent gaymei, nangniw tuang knowledge gaymei guay ta phungc guanglouna, khou guang a, aniu kaina nunc khang invest lou dana bammei khang ta ni nangniw tuang whole Head Start Academy tuang team ta ni kumna thuanc ku lou ni e. Kumna tau ho tingkum gay si hei ni kumna teaching khou experience guang da he kadai swna aram khou ni. Kummei khou arammei ruina face swmei challenges khatni opportunities specific swna arammei rui face swmei kummei experience sa kum share lou ni. Saidaw ganv khou students pang hei main challenge tei face swmei hei social media tuang khatni technology tuang hei tuang hei e twna khang swna ninglou e. Aniu khou swna dai thaumei kandih hang tuang technology thakauhmei ta aniu khou ni kumna tei guang tang bam he. Kumna cho ki aniu tuang bam khou swna ho rural bam timei ho, rural mindset hei ni kumna khat nai e. Khatni aniu tuang knowledge hei ni meic buay hang thakauh cities, developed cities tuang lana ho knowledge gap hei ni kumna nai e. Heikumna ganv khou hei puipu nunc pang ruina ni nac nunc pang ta guide swlou da tang ngam makmei tuang akhat kum nai the. Kumna families gaymei khou hei kumna face sw e. Kum lana students nunc pang rui ni kaniw balance sw da thay makmei tuang kum tina aniu khang technology naina bammei guayna ra misuse swmei tuang hei hei kumna nai e, kumna hei hei one of the biggest challenge ne twna kumna ai rui ninglou e. Mpeyna kha thuanc ku the kumna students khang ni khatni puipu nunc khang ni ni katina si kum share lam ta thuanc ku e. Kumna mathangmei swna tau e, NEET aspirant pa ni kumna tuang students ni kumna na gay thena ni ma exam prepare swmei either school tuang exam ni bam nu the, kadai swna competitive exam kummei ni kum prepare swmei ganv khou common mistakes aniu kadai swna aram khou bammei pang rui face swmei kummei tei kum kasa share lou. Mistakes akhat dai liangmei akhat tini khang ai ra ka zauloumei lungc khou observe sw kaimei lungc khou howmei hei students pang hei repetition hei swraumei hei akhat re. Kumna aniu ramh khat thay khou tu e tu ta ho, po kaimei ganv khou hei kaluai dat kaluai dat bang khang kumna kage nai e. Kum ti khou ruina aniu tuang secondary memory hei ngai kumna store swlou e twna kum sa e. Kum tina aniu khou po kai guay rap twna kumna thay nuh he twna kum kakhan tim ho, exam guang ganv khou kumna kaguayna mu ta ngam pri kum gay ta confuse ta ngam pri twmei tuang khat nai e. Kum tina akhat da ruina aniu hei kading khou tuang neihloumei gaymei lou taw nimei twmei khat nai e. Hei instant gratification twna ni kumna sa e. Kum nina, kum timei ho, thuan kiu exam de he tw ti khou na ra sa ya po e. 5 months, 6 months mo khou nang prepare sw bammei hei ai theipu bu tang rui na, ai exam thona tho chui khang he tw rui na, tau ra ai prepare sw ni he twmei tuang mentality hei kumna rau mai e. Kumna, thuanckumei twna ni, thuanckumei ta lou tawmei, kum gay ta success swmei ta kumna lou tawmei twmei hei, nuhmei kam delay swmei ngam diumei maansei nunc pang. Hei nunc pang rui na success swmei ni kumna lou taw e twna kum sa e. Kum dina, pu tuang quality hei aniu khou students nunc pang khatni the nai gay khang kumna kage nai e. Tau tau swna ho, aniu tuang society khou ni hei pu tuang, kading kading khou lou taw rap twmei zo hei kumna kahawmei tuang hei kumna common sw de. Kum timei ho alau nunc guay khou ni hei ta kumna swlou mai e. Kum tina, exam prepare swmei khou puni the, kum gay tu tha, aniu panty khou career khang build swmei puni the, kahawmei preparation twmei hei, kahaw zayna kahawmei hei kumna hei nthukmei the, kumna kahaw zaylou gaylou the. Kumna sa ki hei tuang kahaw nianmei khou tw rui na kumna mistakes hei kumna exam khou kumna nai tuang the twmei ta kum salou ni the. Baihmei exam mistakes kia kia kumna exam khou naimei ta ho, kummei guay ta ho prepare sw zaylou kan e tw ta solve sw kan ni de na ni. Kumna, nuhmei kam tw, nuhmei kam thu hei gratification hei aniu delay sw ngam di e tw tha, hei ma gaymei puni the twmei ta kum salou e. Mpeyna kha thuanc ku the. Kaguayna, sa bam mak si nang rui main reyna talou nimei ta talou kan e tw tha ni, kaguayna solve sw ngam the ta kumna hei share lou ni mpeyna kha thuanc ku e. Kumna tau, nai teaching ram ge tha education bak tu ni kumna gayna gutlou kan the kumna, teaching khou ram ge tha education bak bam sini na ho, entrepreneur side of the story kha kumna tina kha kumna share sw da zau khou ni. Tau, nang hei tuition twna ni, hei academy hei run sw bam e, Head Start Academy run sw bam the. Kumna hei run swmei a teaching, school khou ho nang kumna teaching a sw bam, mi ke hei run sw ma ho management ni kaguayna ni, ram ge tu tha nang tuang, nangniw bam cham ma bammei kaguayna ni zauc bam ni he, hei khou tabui thik swna nang, zauc bam tuang ram ge tha entrepreneur khat swmei tuang, hei tuang journey kahaw kulou khou rui na qualities, hei qualities kage na e twmei kum ta sa share lou po. Kumna coaching tuang swna ho aniu rang kha bammei hei, aniu tuang team hei, kumna ganv padeihna de. Kum tina manage swmei hei ni kumna kung ha ge tu khang ho mak ge. Kumna kha khat ta kum understanding kumna ni nai e, kumna, kha khat tuang guang tang mam gang khou guang khat rui ni kumna feel sw e. Kum tina aniu kak khou swna ho, manage kumna sw hak na tu ra khang thu kumna mak ge. Kum ni cho ke tau, kumna institute khat swna, tuition center khat swna thiam sini, kumna run swna bam khou hei, kaganv swna ho mpeyna kumna rey pang kum kage nai e, kum tina, personal time tu khou ni, hei kummei ho kumna rau hak the. Khatni, buaihmei tuang ganv khang thu kumna mak khe, kum nina, tau coaching khang hei, school khang swna, main swna syllabus hei luailou mak nuh ti mak ho, kumna deadline hei nai ti mak ho, exam lung khou syllabus cover sw ni de twmei tuang hei nai mak khou tei, hei khang ta focus sw ti mak ho, kum Monday to Saturday hei kumna class lou suak lou suak tuang ni nai the. Kum tina buaihmei tuang events khang twmei thu kumna mak khe, kumna hei ta kum sacrifice khat kumna sw the. Kumna church tuang events puni the, social events puni the, kumna ni tat mak khe, kai khou ni bam gang khou ni kumna, kha ground hei kumna kadaeng khou na de he, kumna khou ta kumna activities bam tabui nai bam sini na kumna gaymei ganv khou computer mo khou kumna dung a kumna zauna kumna bammei ganv ni kumna na gay the. Kumna entrepreneur sw lana ramh khat sw pat ni de twmei tuang nai e tu ta ho, kumna aniu tuang kaganv hei tu kumna sacrifice swmei ta ni, kummei ta ni kum kage nai puni the. Kumna sini aniu tuang vision ta, mi tuang vision ta clear sw e tu ta ho, nungaina kumna neihlouna kumna ni taanv puni de. Okay, mpeyna kha thuanc ku e. Ta Head Start Academy a, 4 years tau kumna run sw guang hei ni. Kumna tau e, school khatni teaching sw bam he. Kumna school khou oja swmei na si taanv tin si nina, mi khou tuang own academy ni kumna run sw guang the, mi almost kum tingmik guayna ho kumna lamei kummei di na ni. Hei daru khou kummei ki aniu tumei khat swna lungmei zaeng rui na ta ho, mi mei ganv guang da mei ganv khat na tuang decisions lam ta kumna thay ni e. Ta, Head Start ni, tau ni ga hang bam de ki, bui sana peak khou ku khang ni kumna karam ran hang a twna ni kumna tau e, karamlou rap ta ni mei ganv twna khang hei ni, mansei ni thayna bam gay de, kummei ki, thay gay ran khang ni naina bam di e. Kummei khou a karam kare ta ni mei nang tuang kaganv gayna tigutlou ran nimei tuang ganv khou a, tau marriage ram katha kummei tuang ganv ni guang dammei ganv khou ta. Mei gaymei tumei ho mi e tu thay twmei tuang aniu lat khatni na ni la, aniu tuang career hei focus sw hak da ngam lakmei kummei ram ge tha, career khat ta guna bam sini tina kha process, progress ta slow swmei mei kummei ni aniu expect sw khang ni kumna ni nai hei na ni kummei khou a, nang hei tuang decisions na career oriented sw hakmei pui khat swm za ra hei tuang decision sw bi thi kha la tuang tu next a share la pw. Kum the, ai ni arana si surprise sw ha. Kum puni twna khat si kakhatloumei paeng, makmei paeng hei kumna, it happens ni. Kum khang kha, kum cho ki, decision hei kumna ni, effect ni sw sw puni the twmei katin ho kum, nai rey the kum cho ki, mi khang rang kha hak rammei tuang ho concern cham na hak rammei tuang twna ni, lung gay hak rammei tuang kummei tuang ki ho nai ram ge. Kum lena, kahaw reyna khou rui ni atuang work nature hei hei kum puni the twmei ta ni kumna, family kanei khou ta ni kumna understanding hei ni kumna nai tuang the. Kum bam sini kumna tin kan sini nuh hei ni tu. Kum hei khou ni ma agreement hei ni kumna nai tuang the. Na, family swna kumna settle sw dat twm ganv khou kaganv kiu thu rey pat mak nuh na ni kumna rey pat ni ni kum sw the. Kumna kummei ki kum kaniw zaeng khou ni kumna support ni hei ni kumna tii dat twna ni kumna khat khat ta kumna gantoumei naina kumna kaguayna kum ni balance sw e. Mpeyna kha thuanc ku the. Kumna, balance sw gay bam ta ni nang ni kumna sw chuyna ni khabik ni khabik ni suai mak sw na he twm ta ni kumna nta ni thuanc kulou ni. Mi khou hei, taw e nang khang kukmei azuh nai sini kai nganv ku nganv family support nai kan di mo ho, nang kumna taanc gay sina taanna bam e mi. Kum bam sini thow kupmei ho, career kumna gay hak nganv nai nimei sini pui khat sw dat khou rey ram ge tha mi khou rui na, tina kha support swmei raumei tim ho ni, kung hak nga tat gut nimei ta tat gut taw mak bammei kummei khang nang any message salou nimei nai bo encourage swmei swna. Aniu family settle sw kai reymei ganv khou ta, hei ganv khou ta struggle sw bam nuh e. Kummei cho ki, ai ni, so zay lang puni di ni advice rui ni tawna rui ni settle sw kaimei tim ho kum cho ki, kakhatloumei lung khou mata khatna ho khang a de nina ni kum kakhat ni, nina, aniu sw dat ni de tu e tu ta ho, kaganv hei ni kumna nai de sw dat ngam nuh de twmei ta ni, kumna, nguna kummei naina kum sw e tu ta ho aniu break ni kumna lou ni e. Kum dana loumei ta ni kumna guay de. Kumna kum hei ta rui na, aniu tuang career khang, hei ta setback sw ra khang ta, lungning ta aniu lungning rui kumna kakhat mak ge tu ta ho, hei ta rui kum setback sw khang swn taram ge twmei ta ni. Kum dana, family nai lana, na nai lana twmei tuang experience na ni aniu khang guay hakmei khat ni de. Kum dana hei ta rui na even aniu tuang career khang nganvna pu tuang experience rui ningkhoulou da bam nuh e. Kum dana 10 years tuang gap nai bammei, 10 years bam bu ni, kum gay ta ta few years ni, nang lou nimei tuang gap ta nai bam sini na ho, hei tang bounce back sw dat nimei ta ni, hei ta kumna energy hei ni naina ma sw dat ngam nuh te, mei rui sw ni twna khatlou e tu ta ho ni, sw dat nuh te twmei ta kum sa ni e. Mpeyna kha thuanc ku the kumna sa chuyna ni kumna salou the. Mi khou ta, than rey nimei ni, than khap nimei ni ho than khe ki, tabui tuang sir tuang qualities rui ni nang khang convince lou ling a. Hei tang khou bam tha tuang career ni nai nuh e, family ni nai nuh e twmei ta ni. Ta ni kumna tina kha sir tuang, nang taw successful sw hang a tat gutna bam ni sir tuang role ni, family tuang role ni mpeyna kha nai tina he twmei ta ni lwmmei ni. Kumna nang ta confidence sw hang a sa bammei hei ni, hei tuang family lam khou ni ni. Kum kha tak tina kha kum quality gaymei twna ni nang khang kahaw ramei ta kum salou po. Qualities hei, na gay tei kum sa ke khat kanei kum sa lou puni he. Kumna mpeyna patience nai e. Kumna gan ni gan tow lou thay e. Kumna mei rui na tinna kumna ta kan he tu sini, kading kading khou rui na kumna ai kum nian mai puni he, ai kum puni he tu sini kumna as kum lou kha mo manga kum manga twmei tuang kum khat si sw mak khe. Kum dat lana ai rui na taanmei ganv kan taan taanna bam ganv khou guang tang lakmei kasai kum nai ta kum kamei rui ni kumna khou lou tu e. Kumna nthukna letter kumna hymei, speech kumna hymei, kummei ganv khou prepare swna bammei ganv khou kaniw rui na kamei rui ni kum support tiilou e. Kumna na hei ai rui na kumna coaching hei ni run swna bammei khou hei akhang ni kumna support mpeyna kum lou taw puni de twmei ta ni kum ai kum convince sw de. Kumna hei khou tu rui ni khung the kum khamei ta ni. Mpeyna kha thuan ku the kumna qualities kaimei azuh ni kumna nai bam kan the kumna tina si kumna share lam khat ni mpeyna kha thuan ku e. Mei ta guides lou nuhmei twna ni kumna ni mei taanv khou compliments lou nuhmei naimei hei ni ni gay ha ge twmei ta ni kumna sa hap ta ni the. Kumna taw e, family tuang support, meic ganv tuang support gaymei azuh nai bam sini aniu ni aniu rana hei thu ai ni tailou ni de twmei khat ho nai ning la ni mi khou hei taw e, now na rapmei pui khat tuang life khou ni kumna tat gutna bam he ni. Kumna nang tuang career ni kumna nai tu bammei khou tabui thiak khou nang balance sw bam tuang twmei ta ni kumna salou ni e. Kumna nang taw sa kamei kumna sudden changes kummei azuh ni kumna naimei ta ho, aniu tina si family time kumna nai khang special swmei na swloumei ganv khou sudden changes kummei naimei khou ta ho kaniw ni nuhlou bam sini na ho katina nungai mak ho nai ni tabui thiak khou na make up sw dat ra tu kaniw ta twmei kummei ni ta kum share lou po. Tau nganv khou swna ho balance swmei a, line kumna separate kum nai ram khe. Kumna taanv hei ni kumna family hei ni ma khatna kumna ai kum ta gu ra di the. Ma taanv ra kage nai e tu ta ho kum kai khou ni kumna ni kum taanv the. Kumna na family ni the kum kage nai the ni kum nang kha kumna kariu karana ni kum sw the kumna na. Tau nganvmei lungc khou swna ho taanv khang ni ma priority, career khang swna ni priority hei ni kumna tii twm ganv khou ta baihmei khang swna ho kai khou ni kum kage naimei ta na ho talou the. Kum cha ke hei ru khou ta ra swna ho taanv hap ma twmei tuang ho nai hak ra hu mak khe. Kumna na personal time twmei ni kum ni rau ni rau hei ni kum san the. Kumna school tuang calendar khou tat timmei huna school tuang suti nai dapmei ganv khou ta rui na, kum gap naimei ganv khou ta ni break kumna phang dapmei ganv khou ta rui na ma family khang ni ma make up swlou dat hei kum ta ni kum sw dat tu he. Best part ni school tuang summer break, winter break naimei ni. Hei ta di he. Mpeyna kha gay hak the. Kumna taw sa na pui khat swna tat gut dammei khou ngana alauna bam sini thu mei na twna kumna nai dat khou rui na nang tuang perspective kummei ram tha nang khang lessons gaymei laa taw danmei kummei ni nai tha kum share sa po. Tau swna ho 4 months na di. Kummei cha ki mei khang lou tawmei twmei pu tuang journey khou hei mei rui na gan tu tang lou ngam, gan tu tang makmei twni hei kum bam khwan ning e twna thay makmei ta tau rui na kumna experience lou dam khou ra khou a mei chai lu nunc pang twni the, heikumhmei nunc pang a kaniw rui experience sw kanmei ta as mei rui na kaniw tuang khou lou tang ngam mak ning hei ni twmei ta kumna kakhatlou dat re. Heikum twna ai ni atuang taanv khang twna focus tana tii kan timei ho, baihmei khang swna ho kumna ni family khang ni the kumna tii rau mai the. Kumna tau rui na mei khang kaganv family nunc guay rui ni the, chai lu nunc pang kummei rui ni kumna kaganv hei kumna rey palou dapmei ganv khou, experience dapmei ganv khou ta mei ni kum dat ning e twmei tuang ta ni, hei tuang realization ta ho nai e, hei pu tuang realization hei mei rui ngana nai mak tuang khwan e tw ta ho thay mak bam nimei tuang khwan e. Mpeyna kha thun ku the kumna share sw chuina personal biak mai ta ni ni kumna swlou kai khang ta thun ku e. Kumna taw thu students rammei thei youth pang khang swna aniu taw academic gaymei ho kumna school pass sw khang kumna 10, 12 luai khang ani kumna gaymei kumna pana ni kumna tat gutna bam the. Mei ki besides academic khou tabui tuang skills kummei ho, hei skills ho aniu khang kage nai de aniu na work kapa taanv swna kumna taanv kai datmei ganv khou ni professional swna twmei tuang quality, skills kummei taw taw require sw tha gay pung he twmei kummei nang rui thay patmei nai ta share lou po. Aniu khou swna ho, any practical swmei skills khat hei kumna, as a hobby twna nai e tw ta ho, tau ganv khou swna ho, hei ta necessity hei twna ni kum chak e, besides academics ni, hei tei mak ge tw tha aniu college ku dapmei khou nganv nina, kum gay tha taanv phang da nimei khou nganv nina, taanv phang da nimei khou nganvna kummei tuang extra swmei tuang skills khat hap mak ge tw tha kaniw lou ni makmei tuang ni, hei kummei tuang nai ke any practical swmei kum akhat kumna nai tha nuh de twna chaklou e, music kummei puni, sports tuang khou, sports tuang field khou gut mak si, any sports khou khat kanei kumna thayloumei kummei, kum gay tw tha, volunteering ni kummei tuang khou puni, kummei tuang ramh khat, practical swmei tuang khat kumna nai e tw tha, hei ta ni kumna build e twna ni kum chak e. Kumnina, communication tuang skills ho mak guayna khou kumna kage nai the. Mi rana mi ta express sw pat thaymei ni kumna thuk e. Kumnina language khou thukna English aniu khou second language English main swna tat thina, English ni kum thaymei ni kum kage nai e. Kapaeng ta pat re tw tha thay kani de twna aniu kum kakhan gay e. Kummei sa ki, kapaeng ta pa khou ruina struggle sw than damei sung sina ho, khou bam khou ruina, class 11, 12, 9, 10 kuna bam khou ruina, thayna, aniu so thayna, aniu rana, aniu lam express sw pat thayna, kum tha aniu tuang opinion express sw pat thay e tw tha ho, hei kapaeng ta pat dap mak ganv khou ni hei tw ruina mpeyna help swloumei, aniu pam luang da nimei khang ni kum boost swloumei, hei kum ta kum nai puni. Mpeyna kha thun ku the mi hei, thuk kanmei tuang points the. Kumna taw sa kam kumna meic rana express sw pat thaymei kumlana hobby ni any activities meic ramei e thu aniu voluntary work ni ma leikaimei rakaw mak ma taanc talou hei, students nian rakaw ma taanc talou hei twna ki, meic ram ho kaniw tuang resume khou ramh ge tha ni, CV khou hi chui hakna kumna hi ta kanmei kaniw ta ni. Kummei tuang skills ram, hei ni skills khat the na ning e, kummei guay ni niw ni mbuna thay bam khang ni kage nai the twmei ni kumna lwm the. Mpeyna kha thun ku e, kumna nai tuang questions kumna lui ra rana guang he, mi khou rapid questions ni, this or that kummei ni, kum tha one word kummei kasa kumna dalou pat de. Mathematics or physics? Physics. Corporate office or classroom? Classroom. One word that describes you. Passionate. One book every student should read. The 5 AM Club by Robin Sharma. One habit that changed your life. Reading. Favorite way to relax? Play mind games. Oh, okay. Dream destination. Destination, Hawaii. Okay. Planner or spontaneous? Planner. One word your students use to describe you. Ni la ra so e ta mei si mei. The one word your husband would use to describe you. Courageous. Okay. One thing people often misunderstand about you. That I'm a serious person. Okay. The first thing you would do when you get free time. Oh, I cook. Okay. A teacher who inspired you. Ma'am Kamini. Okay. One app you use most for work. Paint. Paint, okay. More difficult ni, bui ta cha tam ta ni. Managing students or managing your daughter? For now, managing students. Okay. Diaper duty or exam duty? Which is difficult? Diaper duty. I prefer diaper duty. Okay. Best part about being married? You have someone to rely on every day ni. Okay. Passion or stability? Passion or stability? Stability. Okay. Mpeyna kha thun ku the, kumna nai ta rapid round ni kumna khat ta rui luai la the. Kumna tau hei, nang educator khat swna, kumna ni guanglou the, hina ma experience kai hak the ni entrepreneur ni the, wife, khatni mother, kumna sw the, kumna guang nimei journey azu ni kumna nai pi de, kumit ki mansei pang ruina swna hot nang ta tabui thi khou, ningtowlou e, ningtowloumei ta lani bo. Ai rui ariuloumei, mei nunc guay rui na mi ta ningtowloumei khat, kum lou nimei khat ra, kaniw tuang panty khou katinna si kumna katiulou ning e twmei ta kumna lou ni e. Kum cho ke, azo khat sw timei ho, karara tha lungpuamhmei ganv ni nai e, kum lana, karara tha mphutmei ganv ni nai e, kum cho ke, mei rui swmanloumei ni nai, ni nai bam nuh e, kum lana, kum e ta rui na, gay ta mphutloumei tuang lat ta rui na, kaniw tuang panty khou, kumlou rama, twmei tuang khou ta, phaysui datmei sw kanmei ta ho khat si kahaw mak ge. Kum lana, thuk nga tuang students nunc guay khou, ai rui interact loumei kanmei nunc guay khou, khang swna ho, kaniw tuang panty khou katinna si kumna guide swlou ning e twna, kumna ningtowlou kanmei ta kahawmei khat re. Kum tina, heikum khang ni kumna ni karam e. Meic gayna khang ta, students guide mak ganv ta meic gayna khang kum sw ngam mak bam nuh de. Kum cho ke, hung khat gu nai, nuhmei kam ho, hei ta kum swlou khang kumna karam bam e. Mpeyna khat thank you the, kumna ni swmei sw kan ni tho kumna, oja khat swmei ho kumna meic simei ganv ni nai ra ni na khang hei, taw e, aniu tuang episode kumna interaction sw kai mei khou, guidemei na sir, Major Zi tuang episode ni zauc gay na katuang student zi gay ti mo ni. Kum khou a, sir ni strict swmei masai de kumit ki comment section khou ta katuang students pang katuang strictness khou hei ganv thau kung siloumei ni, washroom tikhiumei rui sa ni, kumna bailou e, kum rui sa kummei ki, kaniw hei ta mind swna sa guang damei ramhmei kumlou khou rui kum ding he twmei tuang gaymei experience ta ni kumna salou tu bam gay de, lungning sing dun rui na gay kanmei ta la nina, phutloumei ta, chamloumei ta ho, students nunc kaguay rui na ni ni, taw ni gan tana bam ni de, kumna taw gan ta makmei nai nang sini, kaniw tuang panty guang dammei ganv ta ho, nang tuang lungning sing khou taloumei ta ho kathay la taw ni de twmei ta ni kumna salou ni e. Mapeyna khatni thank you the. Kumna, taw thu nai tuang luai kai khang swna nang rui any message nang rui salou nimei nai tha nai tuang viewers kai ni, ganv thau ni alau ni kumna zaucna bam the khou salou nimei nai tha kumna salou. Thank you hak the kum pu tuang session khou ta ni kum kazauhloumei khang ta kumna viewers nunc guay ta ni kum zauc kailoumei khang ta ni thank you the. Kumna, nangniw tuang, thuk nga students nunc guay khang swna ho, aram khou bammei nunc guay khang swna ho, nangniw rui guidance, career khou puni the, kum e ta counselling kumna kage nai pu e, tu e, tu tha ho, kumna akhou ni kumna guang nuh e, my door is always open, kumna hesitate swlou rio, kum cho ke katinna si guang nangniw rui interact swlou ganv khou, katinna si nangniw gaeng nuhmei lou taw e, tu tha ho, nangniw panty khang, hei tu rui na, shape swloumei tuang lou taw e, tu tha ho, hei ta gaeng hak puni, kumna, guang ani kumna ariulou nuh e, kumna thank you hak the, mei guayna ta kum zauc chuina zaucloumei khang ta. Mpeyna khat thank you the, sa chuina salou the, kumna nang tuang experience, nang rui na tat gutlou kanmei ni, nang rui thaylou kanmei kaguayna tei, aniu tuang viewers nunc khang gang nuhmei mpeyna khat nang rui share lou kan the khang ta thank you lou ni the. Kumna, thau kummei, kahu khou ta nai kumna question sw ta kazauhlou mak khe kumit ki, ta educator khat ni swna bam e, kumla na certified career counsellor ni kumna kamei e the, kummei zaeng rui na, ta aniu confusion naina, chumna mei pammei rui tatmei tuang, stream khou ramh gay ta line khou tatmei tei ramh makmei, khatni meipui meipu tuang pressure khou na rui tatmei ramh makmei, aniu khang confuse kummei nai tha taw aniu rui, decisions la nimei ganv khou, kumna aniu tuang ma'am khou ni the, khatni baihmei certified career counsellor azuh ni aram khou ni kumna naina bam e, mi khou ni kadaw chamei ni laalou kho twna students khatni puipu nunc kaguayna khou ni kumna appeal swlou nimei tuang the. Kumna zauclouna bam gaymei kaguayna ta ni mpeyna khat thank you e, asai khang thu mi khou rui ngalou the. Next rui mei guayna king nchamh dalou khou thank you the. You are watching Voices Unveiled with Guikhan. Thank you.